na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the Bride of Kisii. Ndizi TV, Ubwansu Bw'Amauga. Mbiamarono mwanju muri Ndizi TV na daktari wikira ase studio semambi yabonega nene tukira chumaine botambe buno maide na daktari ngojaro ikase studio nekro kwanira mangana yobo chenu ekaroto tuerobelia twarana kitogwetanga kurwa samarwire ali ara sense boigonga kitoko ligere na kitoko ya bwenia na kitoko kanona senya gitari anene ya Tenacious inde tonyorobo bweni bwetikiagera otatore na ekataliras mwere gitari koigwete bobe nabo kola tena ya tanda dange check up nabo konya no burwire gete bwachiro tara pain nabo burwire mporo bwa kolire osibwa chakire komera yakaro igirenya gitari nabo konya na kwara beire osikwara irwe ekwara chekiwe akira kinda tujuja kana daktari na abanda abange bagosiereri lakini tutara korona tigango toriere na anga kingo kwari ni asemambi yabone ngo tena soi meyo moroberi bono asense meyo ya afya nero yuko ngo tembro ekitoju kwanira ekiagera marwere daktari ande dina ni gare thousands mete marwere na mange sana karonya beka category era kindende nelina tigango torigererie abomo asomo asenjere yam daktari na mwale na studio na kwali niri tobe nae libo diraga ni kumoboli na boku moboli asemambi yabone gwetera se namba eyera se skin ya igorabu boyongo jaro ko yae ekatuarura ili uchiko moboli bone krarura lakini krara bono tumike namba eyera se skin ya igorabu ya 0792 192 endoboli boli gwetera se SMS na ba ukweraneri asemambi yabone ntora sense mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital boyga sense ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chinga na boto tweet @Ndizi TV News korende yanda kutomeka ngeria buna nago tebi gwetera se namba era se skin ya igora daktari ete tokorana na wiki ekro ya ere njengo ndra bala at least kila litugo ono rende haina bokora basugiri kila litugo nyomba ngo tarwe no mageni nandi no wali Mono sana yo minto Brighton ndo mwe te kuru wiki na yare na ndumna watie ko batevi ego tokora ne wiki chumaine paka chumaine asinge nje gasi ana guchia na asinge nje gasi ochiara kinda so murigerio Ndizi erana na litena mambo tambe ke kubogokia akagasoka likamambia akuru kwensakia abagotoka no gutoka na Brighton bona ndo mwe tiri tukulia chumaine akagasaka kamambia naona nje ngotoka una daktari Jorio mai igo murigerio Ndizi TV asemambia bono olio gotororo botambe no weli tukolia lero na naliaji gutiuna nyona daktari no ale utamanyiti oyagoro ku daktari Jorio mayo umunya gitari Jorio mayo igakurwa sinya gitari ya Tenacious Support Center na Tenacious Support Center unilie tari gukwana ninya gitari go sine kamban ekorosia ekoligia na ende ekolingoria ona ninya gitari yekerero igutumia mariogo yo alternative yani asenjere ndena ekero tatageti gutumia mariogo ali aro sirikurwa chemical osige songo tokoroka synthetic na bokonya gwatumire amariogo ayaro sirikurwa semete igo togote abana igere alternative ya convection abuna ri Brighton ya boli tinga kiende muna nga kitene asire tabuti kurwa nyagitari chinde chaka wede nyagitari chinde chaka wede goko ndoro opimwe oywa mariogo aro sirikurwa chemical nekero go just Tenacious gocho pimwe oywa mariogo aro sirikurwa ali semete igo bono yole bosibo ino gakuru kuna daktari Jorio mayo nereka gutoke nyagitari ya Tenacious Support Center nyagitari ya Tenacious Support Center ke gutoku mocho songo chinsemo cha nyangongo igo asomo tomo nyangongo abande bako nyangongo na ende bunabona chaka kumanya nyangongo chire chinyinge asigusiye ito nere kali gukebirigo nere kali gumachoge yani nyangongo ni chinyinge chire kimono to gukwana nyangongo egotoka bosongo etaunime igo gwikira bosongo etaunime ore stage para mate
enjera nero ore gotire kwenda Nyamira tukurukana ugwita Masusa yenjere iyo nero gotire rioka iganga turiko kwenda uchi prisons turiko kwenda uchi daraja moja turiko kwenda uchi Nyambira mati igogo so stage imwe wambuka uchi ngumbu rioka igoto nugo ike stage imwe kwambuka uchi ngumbu inarenjere kwenda Nyangongo na Nyangongo kero gotira igotore mbarabare ne school ya Nyangongo DOK primary school igona gwa ikire town moda itukubori na bokubori ne school ya Nyangongo ngayigotoka Nyangongo DOK primary school osikobosi yake na bokorire tali nene rike na Tenacious Center Limited Tenacious Center Limited uri eri parogoro na abandi bari bakubori na ningi musinyaine koru parogoro ne kanisa ikorukuna Nyangongo Central SDA Church igoto chandika na bokubori Nyangongo Central SDA Church onye muntu tamoyete na bokubori Tenacious Center Limited onye tomo itamanyete na bokumubori Nyangongo DOK primary school lakini ayonsi na mangana agotoka omuchi bosongo katikati omuchi bosongo lakini utari kobere town ime ugosuka otienjera ya Nyangongo na garuta ito kwa no munyagitari gosukuboria asinge njona tumanye tinjere cyose na tuti kuboria umuntu muri komo nabo gwake namba isimi ngororo kabisa enoti isano ibere inye isano isato inye isano yani 0748454545 na ndiko konyora no munyagitari igale pisi buno bono igomete simi munyagitari limete kiagara no ara sembe na bo gwake landline aso reception oteto kubuki gosukumuboria manganande enoti ibere isato isano ibere yani 0202 ukobeke enoti ibere marakane obeke isato isano ibere ko konyora na iyo sina makonguno tete ko chat no munyagitari buna rero pando sia bara isiko boy credit abo ko chat no munyagitari asi namba ya WhatsApp enoti isano ibere isanemo kianda ibere inye isano tiko to chat kamone ko tete ko amano munyagitari aikona ne go se chat ne namba iyo ase WhatsApp na enda bo so mtandao o Facebook ugaria utulikire Tenacious Center Limited ose Tenacious Clinic ikwanyora mangana ya Facebook ugana bo tonyora go sigo tete ko likali uko asoko boria mangana mange ataso ase SMS ataso ase sim na endoro je na ta konyara go so ase WhatsApp asoko chat abo tulikire story ngima na bo tutumira mangana alio sipyo tete nambwate chifaili story kuruma go munyagitari ari lyago tebingaki mogo konyana igwasinjire ndogotete kulika mangana mange nabo so aseri uko ose email info@tenacioussupport.co.ke ose contact @tenacioussupport.co.ke na nabo so aso mtandao lito monene kabisa tokoroke website okubuli ibinde byose nakwana kurugoro tokoro kuna www.tenacioussupport.co.ke ose nabo so aso musubate narali ogugu okorogeria abantu obwate osubugolitie mapu ngima yense ngima tokorokana Google Map olike Tenacious Center Limited na Tenacious Center Limited yegotuko muchi obosongo chisemo cha Nyangongo na nere nyagitari yoka asoro gonguru Afrika ya mocha ekarwo ikirororo turikonya kwereso munyagitari uno igwete iko kwa watire namba yesimi enoti isano ibere inye isano isato inye isano pesa ni namba ini rase skini yabo abagonyerika inse nera abuneri kirabu 0748454545 ana nyororo kabisa no tarika insera bagonya no nyebwatire de upo no biamono twachakira umurobire ngo katura se topic yeri tiko lia lero ya daktari na otebria kiroko na Tenacious yari turi kwena na record indions ni okogenda bunore bona bono nduga igatindi kwana na kende nkwenda bunande iga ndigiririwe ndingoriwe ende ntebuna nkayingiwete bobi matina bora weno igwete buya agino nyona ya gantu nkarega achakire igombuya tora gasiri ndochikwa gachurwaki mendo chikwa gachurwaki na bonyona ya beire bobi na bututumeka chiba sinyingi nande daktari karo amantu mari bari kombori na nkaba bari kombori na muri kukwana nga kitogo cyo se chiba singi gatoko bugori nkabate yaya ngabate na ni gumete montago te na bono njuna besegete utaramanya burwirigete kwana kinataka na ura bate na inhabate wede bubenga bo munyagitari nande koro daktari mbiya mono abo bakubori boriya ikyagara bono ngakiya bono ebintu baotane bikongete pa umuntu akubona atagete kwebanga ngakyagocha lakini ribori lisini ni karukwa bori buneri egorire ligi yana kiniri goli bwatari chiburi ororo asinge njo yake ayekero ruarete nuyo ndi narogocho taruareti bono
bono no yondi na rugo churwarete kabisa omanyete etokena chibesa ochirosiri mapema utaracha igokurwari nkoyo ni chibesa kondetera ngoyo kendi yonse okore kiogende lakini bono gari Tenacious igokiro monta gocha apimuritangani ndomanyete ni chibesa reka ndomanyete ngigokoriete ndomanyete ndio gokitogokwa ekaro twanyorire na mochando kiobwate igontora amanya pado chibesa goika turarigirire na amariogo na aritogokwa na na matukari ngubwente kunywa mariogo aya egere cost irigeri guya mariogo ni chinga kyo kunywa mariogo omanyote iguna bona mariogo aya gaisene eribweya mariogo aya gaisene siringi 200 mariogo aya isaine eribu 20 bona to kunyara goteba efiga yo montagocha unless wapimiro lakini ntonda nyare gotengirina gotagete kuringori gumubero obwonse arigichiri bubere na bokonyara na twakupimira muruira onsi ipi egere togotebi ngakyo kora kingakyugwete buya sana takitana leka tutugereta abungo so adora se topic edit kolia rikiara na nje ngora rigirinde na abantu kuranyora bari balante bya nkoboli ande ngontomera bale na liboronya bwatete mbarandu bakwa babuna inchengende inchikobe kwe machine eri beta buna bangna bakwana gosubona na inchengende machine etata bono muntu bwene machine ne ryo mu Oborwaire ngukwana bale bona kandena nganyora abantu bandena hakia daktari machine yeye na ngakitokwa manta bale obore mubaji machine yeye meta ngwa bale ngukwana yes omanyete chi machine chiroro chi type maana chi daktari mumanyete na chi machine chiroro ni chi nyinge aboko nyora chi machine chiroro gochakere x-ray scan kwenda chi ultrasound chi ostinjiro iko chi machine inchiroro asogo pima negasiye machine talia soko ko Oborwaire egasi machine gotogoyirukana musema kweli igona ekeruibwete chisimbo tomusie chitogo twakwana lero ga ekeruibwete maeresa daktari awo somina ndo sia sogo etago gwate biguna igwete libero bukendu nini na nini aye no igwete ebinebi manyiriri lakini bono aye n'umunyagitari ntumanyiti muchando kyubwate bono machine eroro asokurigerera ime yao emanyena muchando ki ore specific so tadi torwari muchando mungao ositorwa mariogo yo muchando mungao aso muchando mungao tokubwena urasari umuberoza igobono igasi machine egetangani igere musema kweli na igari chi machine tubwate gari ya Tenacious ni chi machine chekerero chigotumia amangana tokorokana rainsonation so igotubwa atera insoneta igo muna chikerero gikonyo gochonyo mukwe mara na kiango ekini chi machine chekerero chigutumia ra insonation lakini bono gari ya Tenacious machine tubwate igebwate weak magnetic effect igona asenjere na side effect chae ego chiri chinke minimum igo ma Tenacious gari singe tugutumia mariogo yemete na nitwatumia chi machine chibwate weak yani injiri koreta ngurumono osiridiation ya igoromono na kego retari gutumia aso cross chibicha chae so tadi go tuligetie koreta ebi side effect chinkapi utanyare kokoraki utanyare gutwara na bono wakiru chinyinge gutwara ore side effect yo korumose no mugongo sikinaki bono tubase guchandeka ekerogo cha Tenacious turugocha comment Oborwaire turugocha ne machine ya comment Oborwaire butokorokana radiation gosonya ne miaka yao yake gogocha chi machine chia korero butuki chibwate obumanyi gose obumanyi bwo gutanga chi effect chigocha kurwa series chire minimum kabisa igo ikira ari tose guchandeka ikiare kerogoika ntorore umuchando ukuriete na ndonye turwareti machine yego tebina asigete mbuyole kiato gopime bimo byonse guchakira bongo pakukugurumate na oto gotino mutuwa mbuyole nonye gugwati tokania mutura gugwati mbuyole enda ya mbuyere igona bore igo ende ukoroma kumbe asingenje kwariete ndagere na oto kani ndambuyere ndagera kwariete gubwato mugongo gwati na oto kani mugongo mbuyole na asingenje nyamo gosikwakora tegasi nyingi igo tobose guchandikana na bongo ika machine ya metro bosi Oborwaire yaya machine trikomenta Oborwaire ike kurigereria umuchando sinoro bisa daktari ngo katorasio topiki ya rero metembia tu arasio ditangi kiara na bakuboria hande na bori duri bori na ekero monto to kuma tena krao Tenacious tarigocha na record ya gitari ndio nsu sasa bege nebe tena sinebe konyo gutumikari jinta targete etu singuru asangao ne na jina yo Tenacious oje kuma tena ya jina nkura ndo gitari kwa bonna konyo gitari ntatereke so jina yo danke waja na jirojo Tenacious yaro naachina jirojo konyana ka utume kajinta rete chingao usebana bago jabona ajako omanyete egente getangani gakora Tenacious yere special in a way ego tutagete kumanya umubere asore asitaika chirina keko tugutumia chi machine chekerero egere tutumie chi body cells chao ndurikuruzi manyinga tutumie umubero kumanyana state kiore achinga kizi chabone ego tena
turigocha na masakara mange chifaili asukwa etirinya gitari go ene history lakini mona ndi turigocha na leakage no meto mutungo ngati olinga magora bosobo kendo egototege toche bunore egere tutumie technology ya rero kumanyana umubiri uyu bunore iga rero operaton assist agai guberete ingi keroro keru muchando ingi keroro kerebuya ngakitoko korto konyu muchando yukurwa sore gochubosio ikiara kero past togotana past eroro gose ubumaega gwa obororo bogosomie ebuli munereson bono e present geroro e make future gose oyetumia so ko make future igonga okarugocha sore egototagete tonyorere gasi goikire eita konya kwarimire kurwari goikire ga eita konya turare makurwari goikire ga lakini umuchando ngayore umuchando ni gaore bono tukuyo chakeraga turikuyo chakera igoro ego tukuyo chakera rero gochibosio daktari andende krongo kora bona mabori ali onsi na bwata enda bara na ro lakini ana bwata na ligetense ndiro konyoro monta ko enda sigete over diagnosed oma ko merva mirusi adena astuajete monto yo abate diagnosed tutaribero warwarede kusana ndo enda ngao de na buona ani onya ko tebu ekera gire Tenacious wade ne machine ye ne diagnose ando monto ya de na buriro bono bonga kora gutore na bantu kora tebori mbuya mono liboligia sana omanyete ekaruge ko gera mangana yonsi achane wade beta diagnosis dio muchando mungao sana ekero banta bange traditional yani egenta banta bange banaret enaro ne line kara ko nyigitari igakora so munyagitari ngwati wa marekoga ngwati gwe bigoti ngwati gwe mutwe obukendu boro ni gwete nkoroka ngosande naende bintu munebyo bono ekaro kwa mwarezi rumete tayari ime yayo chakiro suspect yo muchando igonga mno kwa mwiri likeji kiara bono kwa mwiri manyiririo bijyago cyako kagera ubukenu bwacaga umaleria rase kobo gose na umubero mugumo gwati ngo nyura mabere ekero gonyo mabere na kyuko igo cyagiro suspect ni rase kutoka n'uburere bwa mabere bono iri tofauti sana na Tenacious kugodayo na isi gasi borwero bonga igera kungusani kiara igwacha totebe tingi yakoreta totebe tia suigwete bube bono ikintu kiri machine yatumia kurigereria so mubero na ne possibility ne 100% konyoro muchando ria nyora ikiara tubwatiri kwechende wansi tumanyetina umuntu okonye ngwati waro umuntu wenda konye kumuruma igachocha munare bono ko machine yarigiri ngora yanyorena igasi chinyi go chae igumuchando noro igasi elizo lyae umuchando noro iki possibility yo diagnosis umuchando munga igere minimum sana el minimum biasano manjuri kwara nyoriro bosemi obu daktari akoira simambi yabono tena usikwenda Tenacious hapo center na poko nyoro bweni bwao umuchando litangani taranyoro bweni no muchando koraba identified yes kwa makwe ubona mario gali yao ko bweni kiato kwe bweni apo taramanya muchando kyoro igona ke kana Tenacious ere special gosere etabot kurwa se chinde era manyu muchando metino ne gali kura manya muchando kyoro eta sugeti ikiara to kuja kwenye bekira majo samaguta otamaiti muchando kiyabwate asibare babwate chigali igona kina tena usikwenda sinsema Tenacious na kige kwa daktari ocha odebina ya it's hapo alternative center aso kwenda kwanyoro bweni kero kwanyare ko badagu na situzugwa dingoli bugendoro enamba nera buna bwaka asenjira bena tene barari sinsema ya nyangongo alio kona nyangongo alia nyoro bweni bwa na tutebi kansedira ngonele ekoro kuna nyangongo central SDA church huko ikirabu wesiri wikana na ndine nyombe nene sana anaboga kwa ramari kama nene kabisa na wako legali menendo ko yarra kurunje tena akikise nan ko nyarore kabisa mbiyamano bono lezi tonda asiri tukuliale rompurwire kito kwanira simambi yaboniga kanono jina daktari atena tikatu kwa roborwire Bw'Amauga asimambi yabona sumuntu bwekanyamuriro daktari ngakibokoro omuchana tuchi kwana litu kuliale asumuntu bwekanyamuriro igokoro kuna Osteomalacia yes ose Osteomalacia mwaite ndo atebete na pronunciation ni ere tofauti ya sabato gona bo ita we na bokoroka Osteomalacia ose Osteomalacia igo omuchando yo Osteomalacia unago chakero kwana korwa osteo means omuchando Bw'Amauga igo bono ekero tugo kwana Osteomalacia nekero omuchando ogocha ase amauga asengenjo ye divisions yani asengenjo yokolemerwa kwa madini fulani akoba asensem agosago konya umubere gutwa awusamauga aho koba strong igo omuchando Osteomalacia no omuchando bw'Oborwaire gose no Oborwaire Bw'Amauga na omuchando yo Osteomalacia ninkieke no omuchando okoretwa asengenjo okolemerwa kwa mangana gose kwa amalio ama vitamins gose kwa madini aliago so asomubere ale atatu aboko nyana kwaremerwe
madini aria gokonya Amauga tukurukana phosphorus was phosphate na bokonya kwaremerwe omuchando tukurukana calcium na bokonya kwaremerwe omuchando tukurukana vitamin D ebinte bitatu ekero bia kuremire ase Amauga ao konyora abere week ekero konyora muno bono kwaremerwe sine vitamin madini aya yamo muno bono oburgo sen calcium ekero kwa burgo calcium muno bokonya gwatwalira omuchando tukurukana osteoporosis Amauga achaka gosiana ahererwa gosagota ngitande totana wear and tear igobone kero muchando uyu bostio Amauga ahereru na calcium gose kwabeire ngaki ntamba asuko yatumia mono aigone chitogoteba igokonya okoretero muchando osteoporosis lakini bone kero konyora ne binte bitatu na biruka ekamo kiabo phosphorus egento kende calcium ekende vitamin D okonyora na Amauga aya igakoba weak na kerakoba weak ama konyora na bono tari kutuka kali strong enough na negente gesini na boge kugera Amauga liugali ya olibuneke bandu barokonyora no gutara bono tari koba strong asinge nchona omochando oyo amadini ali abolire unabono amekero mwana akorwa vitamin D na ose oborwa akamugaso kali kamambi tokoro kensakia igobono isakia umuyete ngo konyera umubere korosi vitamin D na maene kwarire bono bona ayo kuboka mambi gojensa akina ndi gwesiekera nyomba na urasi uta kanya kwanyoro muchando bono ekero mwana muke ngandisa inega okay lakini umanyete ensakia ni amambi ekeko rota tebe sasi tani ensakia ibona kamugaso kali kamambi akaya kali muno bono ryo kuboka ekige pindi kya wakirugete na ya ensakia ayo kubusiekera nyomba bono chucha ke weekend ekero tari gocha kwabere isikali sikobia sana bono ekero kuburwa omugaso oyo goso mwana kuburu mugaso oyo igokonyora utwarire deficiency ya vitamin D utwara umuchando rickets kwarire yone gekora batenu mwana moke mubeka se mugaso mambia egertachi gutwara umuchando rickets akimono umuntu monene nanyora to mugaso kirege ntumbi yaga kina gutina bono mugaso oyo chire kubura tukurukensa akigosaka aganchangera akagaso kali kamambi kali yero ishinawe bono akagasaka ngogera kali umubere osiri sangwa ya synthesis yani asenjere nena lyaonchorana lisanguli lyaonchorana mugaso oyo oba vitamin D bone vitamin C byaburire nande vitamin C byaburire kurwa chindagera kwamanyire kuburu calcium mono gotoka kurwa se dairy protein unabona amabere nyama na kyangu bono kwa makonya na ni gotokere chi munabona serious muna almonds bono kwa makonya ya kuburire kwa makonya kwa burire munabona phosphorus igobona ekere vitamin C byaburire bitatu byamanya kogera ali metabolism ya Amauga yaburwa egente ko observe gikogera Amauga konge igobona bali batamanyeti Amauga narongwera ageria ari gusonyo arari ndagira asogo kongo ko ba strong na keko ara abantu bano konya babwata Amauga amao kanyore none inchari akobuneka bono ekere binte bya bolire bitatu igari asa Amauga na litogote abana ububwata umuchando bwa Osteomalacia Osteomalacia ibona binde mbire byengenja so bugima bwa bukini Amauga ne bintu binde asomwe daktari iko yani asenjere ne togote abana Amauga yao totaraje kuikirana kwatwarire arthritis eitaruma to idgo seji chinde tujungo tutwaje kwanire kurumana nitujukwanire tujukore munabona round yendeka rutungo ko banga byega ni jemba tebi ya osteopenia nero ne burwire bwa Amauga deficiency nere ko boro lakini ngocho gocha turabo bono ero tukwana na Osteomalacia Amauga yao across chi joint na Amauga boronga sare munabona ndokonyora liuga litambe kurwa selinde tokurukana wrong points na Amauga narara mengi Amauga yao nabo nateta madini aya asoko kora asoko ya rosi akonge na gukina mweta Amauga narongo kina na keko ereka rwa kiniria Amauga gwikira satani rebo bone erebe tugupima Amauga oyigosobo tambe bwao actually Amauga narago tamini butambe bw'umuntu information ya Amauga bona ende narago tamini bulitoranyare kubugori bone karo konyora na omuchando oyo so deficiency ya beire Amauga ogokonyora achakire gutwara erosion achakire kogota achakire gokea achaka koba weak bone kana achakire koba weak imuna wone to kubwate obubolito borobongo obesity na Amauga akariga abuzi no gutara because uji gotenena Amauga gwati nyama chia gwati abantu barokonyora ngoje turase manyiri konyorora abantu banda agwati kuchinse mochonse rekya uji kwenda tegunu bwate muchando bwa Amauga akimono bagoji gupima igari chichointe gatikera ko to kwana no bwata arthritis goika chichointe esi anene yende goika
chikonyo wale bintu biri chinyama chichiko tanga chichoindi chichweregata chitaiyororo lakini wone karuto gukwana osteomalacia na karuto gukwanira umuchando okogera amauga liuga bono muno ligima asiriuga litwaro libe wiki libo muchando na ndiro konya muno bono usina singinjo injali usina singinjo umuntu akora tu sachali usina singinjo umuntu abo akulia mariogo gete gusabwa tu muchando gete kwa makonyorana okoreteire umuchando oyo osteomalacia amauga abeire wiki gose ayagerire deficiency yabeire na ndiro konyora muno bono chinyigo chiao usirini liao ndiriko synthesis yani ndiriko sia vitamins yeri ndikorosi vitamins yeri ekere biyende guchiara gutia samanyi no ndiro konyora umuntu abwatu muchando upon mineral density yani maria samuga emeseto yae na rutiri gukora buye muno bona antu bakonyora bako banemic mono konyora bagotwara umuchando ikiara amauga abe meseto konyora ari kali wiki abantu konyora bari bwate michando egochiko bakani chindagera muno bona ikitwata badiri protein konyora uri bagocha batware michando ikiara muno bona calcium konyora yaburire kurwa chimiri chao because calcium mono tiri gotoka chingeni igotoka se serious ose ebichindagera chinyeke na mono gotoka chindagera gochikurwa se daily gose muno bona chiomba mabere na kyangu bone karo konyana no bwate eri oborwaire muno bona gose diabetes utari kuri nyama utari kuri mabere utari kuri iki na ndiko makonyana bona ne serious na chiro chigose chinyeke na chiro no kaniri turi kuri bona konyoro na kwabera at risk yo konyoro muchando uno yo osteomalacia yes osteomalacia iyo daktari wikutware binde bionse bitutware vitamin D utware calcium utware wikutware bionse ose kumana kebora na bo binde bigo sasa omanyete buna bona twatie kagoteba ose buna natie kagoteba ekaroborire obo nutrient ya muno bone karoborire calcium turugutwara muchando oyo osteomalacia gokonya gwatwara muchando 8 osteoporosis gose bone disease bone disease ndiro konyana minerals chao chiri chinke bono kwanyana asamo uga ali ngosianale gosikwanya gwatwara muchando bwa gam cavity togorokana cavicitis bono ekero ubwate umuchando o deficiency yo kentekamo igogekoletera umuchando nona ate abana ekero bodu umugasuri bwoka yani asinjere bodu vitamin D igokonyora bwate umuchando rickets bono igerobode bionse byamanya koleta umuchando osteomalacia daktari mbiyamano manjumure no wete na leo tukare kwana osteomalacia oborwaire Bw'Amauga kabisa daktari akwene girena tu abumanyire nayo manyangaki na mbona nyano ko bubwate gose kuigwete bobe bano video ende daktari akwerende kera bono kweka tuturire na treatment yego je borwaire obo nani kurire tore na symptoms njiri cheche kero ko sko jibusio lakini daktari what is the difference between manjumure ndomere libodi ya uri raka daktari airaneri bono mambia daktari ngora yutora borwaire wa arthritis mbugwato bwa mateno bo osteomalacia osteo ekaruto gukwana osteo egotomineti umuchando bwa amauga so umuchando bwa arthritis noro umuchando bwa arthritis lakini osteomalacia bado na bego cause arthritis igento etafuti nere kovensi nini ekaro bwa osteomalacia na boko batutwara arthritis lakini bono asengenjo owa affect ya mauga possibility erigoro sana okoretero muchando bwa arthritis yaso bwango sana asengenjo yake ekera mauga ya bere weak bono enekera okubuneka kwaye gokoba raisi na bogutware bone fracture kwarere utaumie tianosi utagere tianosi asengenjo gose goneka rugutara movement ya okomeki na igo umuchando oyo bwa mauga bwonsi pi ekera tukoyibekamo twama koyirukana oyinoro muchando bwa arthritis so arthritis ne taligare libogoretie emechando yonsi egoria chinsemo chia mauga lakini bono ekero gocha muno bono garia Tenacious umuntu bwate rheumatoid arthritis umuntu bwate osteoporosis umuntu bwate osteomalacia umuntu bwate osteopenia umuntu bwate herniated disc umuntu bwate magagaria togotebana disc allocation umuntu bwate bone spur ayonsi nemechando ira associated na arthritis eyonsi nemechando ekoria mauga eyonsi nemechando ekori joint chia mauga lakini muno bona ati ekotebe tofauti nero nene sana ikiagara ndirogotwara umuchando bwa arthritis amauga ona bari strong lakini maase matangamano ya mauga aya osasa kumirana joint no agosiana ibona no tote anu bwate either osteoarthritis
gose osteoporosis gose obwate rheumatoid arthritis lakini bono ekero obwate omochando ya Mauga ngosiana are gari lakini naende Amauga yao asiri uge nerinde botambo bweriuga na riro rindire wiki asini na no rindire na burira nyari kubunika na ritogotana obwate omochando Osteomalacia yobono omochando bwa arthritis no omochando bwa Mauga especially chichoint gose amatangamano ya Mauga lakini bono omochando Osteomalacia no omochando ogocha aseng'encho Amauga ao buna riuga atabwati amadini alisaine lakini ngirane maega asinini abantu abange bamanyetina otaracha goikera nyagitari oye gwiriogo nkoragira tuli ni ukoragira okungu bwate lichiko litukurukana the rule of 3. The rule of 3. Yes, ni sababu ili koragira okubwate lichiko na sing'enchona okoragira gose ndagira litukuria nturi koyeria egere tuigote egere tukine egotukuyeria asing'encho tutagete tokonye buniriogo etokonye gente getangani koreta nutrients gose amadini aliatakira so mubere achikutanga oborwire karubo gochamba gokora bokurwana egobone karukuri ndagira ebwate nutrients muno bono immunity boosters foods gose vitamins botambe kiareka to kwa na rule of 3 to kwa na protein carbohydrates na vitamins amachika yago ikakoreki abo hayata oneka rukuri enchindagara chibwate amanga na vitamins ejine chindagara chinga chiriogo asinge njega asia no gwedi omobere gwedi vend ko against chin infection go samarweire bono ekero konyorana chindagara chitukuria nchibwati calcium kiara calcium mune yamo yabo yeji amadini akurwana no burweire especially bwa arthritis na Mauga igobono gochyo gutwara omochando oyo omochando ndo bo yese chindagara chinde tokori chinutrient chinde chigotokonya so mobere kurwana no chindagara muno bono zinc ne ndagere ekurwana infection muno bone karokonya infection chinyinge chigocha likuba kyango okonya rose ne liote bacteria chigocha amri yani amadini ayakoro kuzinc gotokonya ali sana asokurwana na nemechande amadini ande muno bone karubwate iron nige okonya amanyi ngataera kurwara nebinte byonse amadini ayaga kurwa sindagara nakeko natana indagere kero kuyiriere mesa nyinyore ndagere okuyiri muniryo egotangire amarwire takoraki yani asenjire nena nare tokurukana prevention first prevention nigera asemesa asisani yao kero cha koragera second prevention ne kero gwetanga kurwa sebinto bibia lifestyle bigweta in environment na ekero goikana mbaisato kwa makonyana bono komnyoka Tenacious egere ndore nkike kitaite kombera bobikia bolire egere ngetange kurwa sekorteki konyori byonsi byakuburire amangana yabo gotebase muno bone gaguturendi na amangana 3 na rai iria kanendiri na bono ngo endoro matiba biesa na daktari karande to era simambi yaboniga katokero kwa Osteomalacia borwire Bw'Amauga kero daktari akubeka chikategori buya kabisikia to bugana arthritis na buobo oma rickets morobiobo ende tuama yakonyora buime tumanyo antera abonyore natali Ndizi TV ko daktari agoje to manyiki na banyore na ayuwete baba sikete kwa bwana na pweruaria daktari botame oteyana kiti ko bomoroire na ndo munyagitari igine geko gara banta bange bagotwara umujano gustugotwara umujano na igubo be akega na tena bono tiga metenande daktari ekato ndetega na majiri korana study nere gusekero kurigereria abanta bange bachakire koenda gugu. Yes. Google enero terimbe netinda yose Google ngomochi lakini umuntu jakirwana akwenda okuga na umutungo ngati urwati kana idu yani umuntu bwerware Google aje kora bantu ko kora bale study umuntu aronde diboigo omuchando yuna kwayo kwanire igo obeire nande ochagire koetani chagire kwenda isikoli ya sanse asinginjo ya mangana masinini omanyete technology kere gocha igegocha eto information eto transform nande ningi sana sogotwa information lakini te kurusia liba kali umunyagitari ono asing'encho umunyagitari nabwate ubumanyi bwaye kibeke bukumanya goetani iki ugu bagotebi nando umanyete ugu ekeroko gendo sinase mutandao social media gosoma igotagete kumanyana inki ekeke kondetere ikikende bona beko koretere imanyiri buni binago somiga kana gosomire ruburuire na koire imanyiririo temine dina buruiro buno buruarite nakeko no ninje muna Tenacious akero gocha nende tini koligerina nengento na kwanete na kikiande tarero gotini ko ruarire kero bono na singi imanyiri byonse gwatwarite igongo kobeka se machine
egere ebe musema kweli atebe n'umuchando ni manyiri byo kabwata usikwaro chena na biebi mbire birobyo maite muna tu kwani tu muchando bwanchi naye ande abantu bakacha bange sana sinya gitari ya Tenacious na mumenyete mwanya tabokonye lakini abange baje to maite na babwata umuchando bwanchi naye lakini one kero kuligereri kwa makonyora na umuchando utali ora bakorete tali ora babwata ikobono to base kuligereri na umuchando nazo amanoro ikiagera no en chinsa chinyinge kero kuligereri nsaria akaro wasomire program yonsi asiguwa sikeni yonsi igeko ni bwate nsari ngento kurukane disclaimer igoko tebina amangana ya twako igare ase for educational use tali asobonya gitari igoto base ko yatumia muno bonya gitari nabanta abange ndaraji gukora ensemeyo abange sana barwari stigma asinge njiyo kobera songe njo kwenda so mutandao umuchano nururu musinini utali gochoko kwa stigma ere nafu se kwanya ro wati muno bono wati wasorobere kwa makwenda ase igugu kosoma yama otigero gwati kwa saboro bere ai possibility ya cancer ne korete neroro kwa manya guchaka gotena bas prolonged pain ya 2 weeks kumbe no mono imbalance kwa bwate kwa rere kwa manya guchaka kolengere na bono tikanja kunywa mariogo akanza iki keriga kongo iguge kubweni ya yanga ne digiri tunda na gete jaka korosi therapy ya cancer tubwati cancer iki aturapimo na kieko no nya gitari keroko ene nya gitari ndio nsi okugenda ikoba gukora thorough research yani ni chirene na guikaba sikiri ni baka confirm na no bwati active cancer cells pamwe tena no bwate cancer ikobono ekeroko gendo nye umenya gitari bwate chi machine tari kuligere limo igana gote bino yo muchando gete ayebone kero wasoma just yo gosoma no muntu ogosomia mangana eto mumanyiti kiara just aprogoli gete asinge njanyo rete report kurwase Brighton akanyora kurwase yo akaburukani ikabe information ekokonya ikobona asinjire nene ugo ningi ya lakini ngosirira abantu abange asokonyora umuchando tukurukana stigma asogotaka kwerwali na ndi kweretere mechando mono daktari burero bwa Osteomalacia Bw'Amauga ambo bwate age bracket kya twanyara bana bali barabriket oborombo bwate age bracket ra tena bono kigori gitego se abangina bagaka basaye sena omanyete ekeroro mwana moke nande maito mwochano twate aboriket chumwa mwana moke talirasi maburu binte bitatu ereno ene karabori bibio ko byamambira ndo manyete kero mwana romoke turoji vitamin D ngo tokero kurwa chindagera aho lakini bone karo mwana romoke na atakira kagasukari gaso aselisa ngubori biye galisa nguriyo njora ne cyara ngo korere photosynthesis yani njire na synthesis tali photosynthesis lakini ngo korere synthesis ya njora no mugasori yo vitamin D okonye utanga muga yataje go sire shape kwarere lakini bono iga kwa wero muntu omone ngunye koragerore kwa manyire kuburu ibinte bitatu bono igona bogo chakira kuburu ko mwana moke yes na bogo chakuburu ko rumusai na bocha kuru ibinte bikodo umuntu omone gotebwa ati na limit na bono mwana omokera certificate ya yo kikumuria togocho musai burwire getubo muri togocho umuntu omone na burwire getubo muri ngo muchando yo tokorokana Osteomalacia na bokori muntu onde bwensi bwe echende yonsi ngakiende yonsi yes bya daktari ndara bali me yumuroberi acidin togo kora tuma kwanda bona imanyirerio torona symptoms njirije gya tu atebire causes bantu bakwanda asense meri yemanyirerio byamarasi bali bare ime yumuroberi banda tutubwati asemambi ya aboniga damakrin mokaya adano ali me yumuroberi byamono egepindi ekeni onko kaganyira botambe nande na kibwati salimia daktari damakrin adano to kwanza sana chosho mukaya neno ali me yumuroberi atabana akona sisi adi tamati Matiangyo mondo ndo jino wale awatena nereno wale me yumroberio nituna green bada kuna sisi rosi michema no wale me yumroberio naro watebana inje no mongina Tenacious angoboliga ragara gobona okogona no Oborwaire ondagida no mongina Tenacious omanyete yana nyuire karmada mwalenga madam Zara ndo promise tigo to kwana turu muchano to korokana sleep apnea igobona ende buna bori rero asenge ncho abori umuchando yi bano to wanje wiki oje to yobangere egero to bate no kugona Oborwaire bugoro kuna sleep apnea oino mongina Teresa sawa obori rimbia mano natota ina oiga obo na boko bo tadas moboli oboto kwana bo na boko to ina boringa ke toko gendalia omoroberi ko talioba akona sisi ade omoroberi omuya kabisa nara gode ana sinte nyaboke no onde me yumoroberi ko gete san daktari
Oborwaire obu bono inchega bono na aramanyire etabauti ya obumogo kwanira na arthritis metanda bangi bameta arthritis Bw'Amauga lakini bone kara marwaire buna meta marwaire na daktari antogonya batamanyiti binaya kabisa ni njogonya antamanyiti kero tena marwaire naro amange ale thousands of thousands biasana hello Ndizi TV ni Elmelda ekero ogo atiwa korwa amarugo ika amagoro inse na kobimba ebitingiro na kuigwa omogongo bururu no wekumba kwaba obokongu na oko barokwa merondo ningi ekebe ogwatigwa ndire tugutebana omonto abwate omochando tukurukana debility ne karabwate pain all over the body yani amaumivu omubiri omugima nabugutwara amaumivu omubiri omugima asengencho yemechando nabugutwara amaumivu omubiri omugima asengencho bwate omochando ya arthritis bono nditumierie arthritis rigima nabugwatigwa omubiri omugima ekero bwate mochando bwechi acid yani omubiri obwate chi acid chinyinge nabo bwatigwa omubiri omugima ekero bwate omochando malaria nabo bwatigwa omubiri omugima ekero bwate omochando pulsera nabo bwatigwa omochando omubiri omugima ekero bwate infection ya soira samanyinga ime igo bwatigwa omubiri omugima asense amo ya mauga na asense amo yichinyama lakini one ekero bwatigwa ense amo ya maugoka nabikonyarikana obwate omochando bwa arthritis ana arthritis ni type chinyinge chire nabo bwatigwa asingincho bwate rheumatoid arthritis mono mono gochaka kurwa omogongo gose rheumatism yona bokonyora no omogongo ochakire gosiana chi joint especially gose ne hip joint nabo gwatigwa omogongo asingincho bwate rumbago igonya omogongo chinsemo chinse amauga ongosiana nabo gwatigwa omogongo asingincho bwate mochando bwiki disc herniated disc nabo gotwara nabo gwatigwa omogongo asingincho enafu yawo bwate mochando nerves enafu chiawo chibere chire compressed itane chi disc gose ne joint mone karo chia very compressed nabokonyora chia tirimbokirie amaumivu aria gochia mogoro mate gasenjere nina chinavu chikurwa omogongo chigotirimboka gochia mogoro mate bono bone sayati kanavu ekaro ya chakire goba compressed gose kubwatira ni gwasenjirende igokonyora na ya chakire koleta amaumivu agogwatie bina maga goika agogwatie marua nabo ugwati kupaka gichara kiria kanene kia uyokoro abikonyarika no bimbe especially ekaro bwate omochando oyo ando bwate omochando tukurukana edema gose excessive uric acid asomobero nabikonyarikana bwatigwe ekero bwate omochando oyo ando bwate omochando buno oyo pulsera bono bwati kupaka moko nabikonyarikana omochando oyo rwasa omogongo onye nafsi bwate ria somogongo oche baka mariko igora onye wale shoulder muscles iga nyame chirasa mariko ga chikugwate ndo tanya kwe mukigoro bwata magandi nabikonyarikana chikoretera baka magandi asa amagoko nabikonyarikana bono ne bichara isa jindo gutaka kurambura byaramo omapa byanje byaramo kose kwara bikori bisasa isiga byamauchaka koba raisi okonya bire prito iko omochando nabo swasa omobero otambukire ngora bakonyora soira chi joint chiao chionsi gose chinsemo chiao chionsi chomobero pesa ntoto chkwenda se manyire korinde bete abana bagerte tura mashabiki na bagerte tura daktari yes morning nauliza daktari mtoto wangu ako na miaka 8 na anachoka kwa kitanda kuna dawa ya kusuia please help me Betty awadana mwana wani kabwate miaka 8 lakini morning nauliza daktari mtoto wangu ako na miaka 8 na anachoka kwa kitanda anakojoa kwa kitanda mimi ndio anakojoa kwa kitanda kuna dawa ya kusuia ugo itira machi bulire ama kukochoa kwa kitanda usugo susubulire igoko kogenda ne urureri yes urureri ndore okonyora umwana munaro mokeno ene mitienyi yani buna chakire kumanya gutara na kwagura gochiari ochakire goikirana kari buri rochakire akara igure na maji achango chiri ya maji gokonyo chakire gonjukana lakini gokomoikinse oitera maji no rureri ndoro konyora umuntu akwenda bakimiaka no nsita lakini bono emichi maso sinjira konya chibwato mochando na omunisi nakeko nate ana mono okonyorere ne chinderi lakini ekero gochaka ali Tenacious ndubwata marioko agosuia gose agokonya umuntu oyo omachua bwango asense meri aye ande wachigotanga okubalirisi tumaite mono abantu abagwitira maji buri gokonya ngorota bari bamanya kuyaitira yobone bariyo naroro togokwa kwanyora asuire umuntu ikiara mbaro konyora umaite bagosusuburire paka none karari miaka 18 20 lakini ngotenda ngo endere nurureri lakini mona ikwanyore no mwana oitaniri mwaka oyo mebere gutira bado andete gwitira maji buri igumuchando nororo mnyagocha Tenacious asigari ningokonye orore na kiamangana yako babuya mbuya sana igo dara Tenacious sasa myanyangongo
onyore amang'ana ayuyu bobwe ntumete gituguchutira lakini amange krowe kesi daktari ali naliagotebia mange ntuturaga sukuchuteria sense ya mi nenusu twagotebirinde uondo kidogo lakini okwenda ndio konyora mange egekora to kwa mpaka no ni nambiyo era screen yaye ya daktari nje yanene ri ya 0792192834 iyo gutumeka seboniga kuboria mabori aseko daktari mubwatega konde karata iyo naboko mutumeke namba ya 0748454545 ende kwa monyora senjera ya abwendo jurugo tebinande na kayoko nyomedra bdo ko nyuri kayoko yenda nyangonga na bora nyombono ko igure TV ya unkai go daktari go jaro ko nyuri kato endete konya gosuka go chibosio daktari kato to enda sensemo ye symptoms bono ulisa daktari ingi gekogera amanyinga aba amalito timetinge kiamineti se daktari kina ko igure yes ntubwate amanyinga akoba tind ose thick handi ekerobono ekerokonya kolijindagera ekerobwate mechando gete nekero oburuhire gete bwasira somobero na bokogera amanyinga aba marito lakini gete getangani ekero gocha buno bono Tenacious gari ngopima tolite fat content ya samanyingao ndiro konya rubwata fat blood yani amanyinga abwata ara marito abwata mafuta mange pande bakubuli na mafuta ngo bara samanyinga ose amanyinga ngutwara ara mafuta warodi so fat content ya mafuta gari ngopima tole gari sense ya Tenacious twarana mbulito kibwa amanyinga nekera amanyinga ya chakiriko ba marito ngutu kwari ngokorari gento tukurukana thinning nekero ukuya oi egarage ko ba mororo asugutara asamanyinga lakini enda mudiro konyora abantu bakorengera nasingi njuku iguna manyinga ko ba marito na mabe unya konyiti eti unya kurichi ndagera na mariyo gasingi nju twatana technology no ere na Google no ere chigotini amanyinga na endo machani over tini go onyerere ya manyinga aya aba maubuna mache nende tago krot because ingeko era manyinga atini protein nere ekogera manyinga aya arutkurana in case kwanyorire injari nere kogera obulito bwa manyinga bwaba ekere chemical ya beire enyinga asa manyinga mali ko sama dini ya beire ya beire nyinga sama amanyinga mali napokonyora alito iroka abera malito lakini bono ndiro konyora amanyinga aya aoire asingi njuko ngutumie binte bino bana antumbaro konyora maitena ekero gutumia kitungu saumu igere egokonya o fight chin infection bono kwanyora utumire enga kientambe ni ndagera ni ndagera ekogera manyinga oe amanya kwa mono aba muna maje bono ni kesi ani njari go siga nyora yendu kia mubeta go siga tuomera go siga gaumia asigete gokonya manyinga ya gocha tari konyara gokora kigokiroti kiata bwati madini ali akogera alitoe atange lakini amanyinga na bagolito asingi nju ya mafuta mango se cholesterol nyingi yani aba fati yes pesa ndakira nataka turaenda sensemo yomo tubagar tutaraenda ndorgura kwa na igoro ya symptoms tumachukira moto makora treatment de video kare birobido biganta kumyoka ndorgura kwa na symptoms asini tumakwenda sumutumo kwenda yes okero to kwanira itukulia rero to kwa no muchando bwo osteomalacia na osteomalacia buno muchando ndi bonsi kusimuno burwire bonde bonsi mbobwate ebimanyiririo umuntu akurigerio manyana kinanyorike manyiririe kina buranya no muchando imbwate kinanyorike manyiririe kina na buranya no muchando imbwate bono osteomalacia buno nate omuchando bwo maugao akoborwa madini fulani amanya kwa wiki bono imanyiririe mbiro umuntu akora ni imanyiririe bitangani nekero konyorana amauga ni chinyama asense mugete achagire kwa buno bono manyite ekero muchando yobeire igokonyorana gusina omogongo uchakire gutwara biagazo uchakire akego kwanyorana ukuiguburu bandu barokonyora ekera guchigwekumba akorosa sana abantu barokonyorana ekera guchigwekumba gusaindi ya guchikoroka akura ni ndu kumwako mogongo se uiguna no musigo getabekerero mogongo atete kuimuka noro asingi njuri ugeria ire wiki na ende ekero bwate muchando obwo osteomalacia na bokonyorana muno bone ekero chakire gusina muga ya magoro atangana konyoro deficiency igokonyora ta kunyara kuimuki iguru yao gusite apa pati yao kwanyorana no ene ekero tetu guchikotenena ukuiguna muga kubona kakakakaka na ndi guchikotena turiko ba step ukuiguna yani muga onkobonekali amagora onkobonekali bono konya chinga kichinyi kumunda tane njitingo nyara gutara tinu nyara gutena asinge njo akwati go chinyama chia magoro ni na muga enyene bono karago guchiko sinya gitari gusekara gote yo muntu
omonto akomotena yani chinyama chikong'ati na Bw'Amauga akong'ati ekiagera Bw'Amauga narabogore chinyama bono ekera Bw'Amauga abeire wiki igokonyorana akogera chinyama giterete korusiko chiacha kogwati ono bokonyorana gwatiwa Bw'Amauga na chinyama chiao lakini ende ekero obwate omochando oyo igokonyorana omotu gogwati sana naende aseng'encho omochando oyo Bw'Amauga narabogoreti omobere obwonsi igokonyorana noe ninda yao ase okoria endagera igokonyorana appetite teri gocha naende ekero kwaria endagera igokwoboa igokonyora orengereti ng'ina kibono ngocha koba yani ase enchera nena ogokireti fear ase enda yao ekero obwate omochando oyo igokonyora oafegiti gose na ensemo ya ebigoti botambe buno okorara okoboka mambi gokorare okoboka ebigoti bikonyarete naende okoiguna omotu ore omorito ase ebigoti biao igobono ekero osere gose na ase Bw'Amauga ya amagoko igokonyorana noe na amagoko akoimuka igoro igochi koimuka igoro koigwa agogwaka buna egesiri gegocha gwaka Bw'Amauga ime kogenda igokonyora noigwete na egento gegokenya Bw'Amauga ime kogenda naende gegokobarora yani ase erieburuga yekegusingi yokoiguna okobarokwa korwa Bw'Amauga ime mpaka chinyama isiko eita chia amagoko gose omogongo gose ebigoti gose ase Bw'Amauga arosi pigoeta goete koigure ekemanyereri buna eke nabo okorenge nambwate ekemanyererio ya Osteomalacia naende kobua mono ekero obwate omochando oyo igokonyora okoretera omochando tokorokana insomnia kwanyona turi korara toro chike botuko yani gogosoa gose mborere igokoiguna omobere gore omorito naende okonya gokobarora rioka igono okobarokwa kwa omobere bwonsi goeta na okobarokwa mpaka kwa omotwe igogokoba continuous botuko na mugaso naende bono ekero obwate omochando buno oyo nabo okonyora nobwate omochando bwa omotwe yani migraine omotwe okonya gogwatia omonyerere rioka nonyuki chiparacetamol nonyuki turi konya gogokanyeka omochando oyo ekero obwate omochando buno oyo igokonyorana ngoikore ogwikani chiomoni chiao ngoikore osarie muna bono omaete thyroid iga amadini narakorosi korwa ase emioyo gaiga igokonyorana yagerire iga igatwarera omochando na ekero obwate omochando buno oyo igokonyora oafegiti chinsemo chiao chinyigo gose chinyigo chiao okonyorana chiabenchire wiki chiagera na bono okonyora amagoro ago gakobimba akobimba nabo akobimba amagoro mpaka obosio yani osipe omobere omogima naende nabo okonyora omochando oyo ase eng'encho buna nabatena omochando nabo okogera ekero rini riao ritari gokora egasi buya ase ogosynthesize nabo okonyora iga aria ase chinguru chiao yani nabo okonyora gose na ekero oraire okoerera chinguru bosa igo naende gwakira ekero naende kwanyora chiachire noe na ekero goikaransete gose ogotara igo kobwate frequent okoerera chinguru gafura naende chiacha nabo okonyora na ebimanyereri ebi na ebinde nakwane korugoro nabo okogera ndase gotoka gose mbwate omochando bwa Osteomalacia Biasa daktari no ande totera ndo jero sirinda tema tena watching good morning no ali me yomro video labano nami na ni ngoje kurwa nsema many bolis bali ba ende takoba ime yomro video nara ukoboli na daktari na nkimoki kere kengencho asomo bere daktari to chigura ni yakro to kwera na to taibure a treatment asoborero Osteomalacia asema mbi yabartoska no distibu bomusiti to sio miara sense studio aseda yake ya maga tumakwera na togendere na daktari asema mbi yaboniga Ndizi TV obwansu bw'omugusii ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe bitoboreti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochi kumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya ebyasoira ase chichiro cheito nabo igo togochi gotarera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria
nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko naki bagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo naki bakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga iga ase enseito ya Kenya. Kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Esukuru y'okwegeria Oburundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao y'Oburundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Oburundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Oburundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwegirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Bw'Amauga mwancho muri Ndizi TV karanda dakoba imeyo muroberi bwensakia andabona ko turase kengesi kirikyo kwanda igoro ya afya yaitu osobo chini bwite kwa daktari Joel Mayo ara studio asimambia bwana yagotoera kabisa na afya ndio utajiri si utajiri ndio afya umeete na gutwara mali lakini sio gukora afya kwa sababu daktari nabere igo wealthy elite is wealthy ubonda bwa ubonsi n'uburwe nagarore buya afingia nagarore buya kabisa twakwandi igoro yibimanyererio na tutebingiye koretu burwairo botoro kwanda Bw'Amauga bono ni tutakana ngaki treatment yoja katugejide kange komiga tukole treatment yinga daktari tokwenyora nande umuntu no twamutebriga nabwo atogosembere nese kuja Tenacious nanyoro ubweni ubwaye bwakwira kuri ndo narubone gimukaro kyo mubere kirikeri mbonta daktari omanyagitari igamanyete na kimo kindi yose kyo mubere igokere as important una umubere omugima nande omanyete asomuntu uri bwegesongo igo bagote bana our body works like a chain. It's as strong as its weakest point. Igo yani asenjere na umubero ito igonge nyororo iri gukorore kurundi ukorwe pipi igo se nyororo iri kurundi nyange asenge nju yake iri ni iri muri iri bwato muchando na iri bwato strength yo monyororo yo ubono asumubero onye gotete kumanya nekimo ekerorore ekemokere kiye gosekebe tige kemokirware tige rino likubuke butuko nalyo ramanye important ye rino no eri rime gose tige riso lichaka okuhatira nalyo ramanye igwasenjere nena ekerona aroje ngakiende abaruire babere oyo mabwato muchando bw'omugongo nuyo ndabwato muchando bw'ebigoti bagochago pishana ikyagere bigoti abwate gosemioyo ndagira tiri gweta goika nuyo ndabwato mugongo tari konyara kuboka barori bono oyo bwato mugongo muchando bw'omugongo akomatina abatari bwane bigoti abatari moyo yani moyo ndagira tari gweta ngunyore mabere na kyangu amugongo gaho sinyito kuimuka kyaro yo ningo tararingi nugo akomatina omugongo muchani okuri orare burira bunura iro tari konyara kuboka ali uramanye kyaro tari konyara gukora kindi yonse igwasenjere nina kumwere ringerina ekimo kyao kende nkeyo kede strong kosikere important kubwaye kende na kiya kwa nyasabe begete byonsi and byonsi bikubwaterana to kurusie lizo gaza maiso obeke kando osogo to beke kando byonsi bikubwaterana byaererani yes narothana ngora igutore togotebuna genda muri ebirenge ina nalio Amauga ino arakonge daktari rengia ukwanengane
omanyete bado ekero omonto agogocha gokobeka ase therapy gose ase food therapy gose ebirenge is a supplement. Yes, is a food therapy. Igo nase encherende na kwaborirwe amang'ana gose chindagera yani ase encherende nokoragera kwao nokobepaka gwatigire nutrients chiabore muna calcium yetu ateba. Igo na chisupu chirikirari amafuta ari arari ase ebirenge achigosoa bwango ase omobere kiara mbwanga akoba observed ase omobere egera achigokonya lakini ase mochando motanga norina ase nari kwaferete yabwe okurumaega ase chindagera chiakawaida obori. Igo tarachi goikera utakiri kubethera gori birenge nebiya muna ndagire ndeyonse muna gote iguna kali chingeni chinyinge kali amatunda amange lakini ngyo taraja liera mapema utaraja goikera samuga abeire week egero chikobe kwa se therapy yogo supplement amadini ali abodire muna bono ekarto gote abana synovitis maito mono muntu bwatu muchando synovitis yani snaivo fluid ili ko ba joint chia yakeire na lieko ro munyagitari agoteina bono takiro endokore olie birenge binge lakini to gote igori birenge binge garomente vitamin D to ko mete igori birenge bingo garomente calcium to ko te iguna kali birenge binge garomente phosphorus igo komenta amafutari akogera joint chia igo ko enjire ndoko nyanga gwatwa ro muchando osteoporosis bona ne ko gwatu muchando usino rheumatoid arthritis ono muchando gocha ogwafegiti asingi njubo nyamasi bwo bokurwana bono birenge mbiruji gokonya aso muchando turujina arthritis yonsiere lakini mono aso muchando rheumatoid birenge mbiruji gokonya pasi tatiga bone birenge utakiro supplement ase amadini ari aborete aso mubena kire nabatena ekero koragere ndagirire mesa inyora riru machika atatu yendagera egere agokonye tujigwikira aso teto kurina Tenacious ngutwara muri vitamin E ivyura nyora ase no energy tetari chia sunflower chise ne karo kuri byo chintetari chi omongo Tenacious gutwara muri iron supplement ebyuchi beetroot chibwate chinyinge na nduma ndubwate amalio go gari togoko hekera manyinga akaire kwanyu babwangu acha igoro lakini ayonsi nimechando yao asinge njotariete chindagera chibwate gose nayo ni nyinge chindagera chirina bisa ndakira no kwanda igo nara kurukuna ramek mukaya awatena gaki teb daktari rimo mochi mukwanire igoro ye chindagera na kia bantu bari ndagera kwanyora abantu bakogende kigeni muntu bekenswe nyama ebintu mujimora kwanana na ngane igwa kwane daktari oda meki obateba boyo muyamono bono ikiti muna bagusaba kibasa bire toko bana bikonyara kanto sikechu no next week lakini mono meta request ichi abere ndubwate kogona na ndubwate mangana ayo a rule of 3 yani richi kuri ukorage bono ndoje tororeka mukyabo ngito chake na ngito ko lakini yonsi tutawapea ikiana kieko retenesi asiera bono ekero tuikire ase na kyoko kora obweni omuchando oyo twarukana osteomalacia nime chande ndemenge maito boneke tuko retenesi asiera oro na ndi achire nkumaso Ngoro Africa ya mocha lakini mono abantu bapene bidiria bange nabantu bakorusira lakini mwete ngo tumatura malio gochijisi isiko mnaona abantu mbali bakocha bafuraye gocha batwa bapima bakora tobatomera malio kyaro konyoro njukananiro kodire asinge nje yake ndubwate mechanism yokumanyana umuchando yekero ikiriti level utakiri kunywa malio ga anganaiga akonjuringa kienganaiga andekero mutanyu na bakonyoro kodire onyorire amatokeo ali aganiti bone gento gekogaro okorenkerina ekero tanyari we prevent muchando bunoyo ekyana gotebi ebintu bikobora bitatu asindagero twara muchando oyo kwashiru we prevent kurwali bono tara gocha Tenacious egere iliogo ndororo kwa egero unyore kwa postiri ebintu ebi egero nyigo kompetereria onye chipu madini akaborite mono nabona rutoko ya supplement na botoko kwa supplement ya supplement egero bwe naso bwango gotobase kunyo chandike kya Tenacious % noere ego asogo konya asobu bweni lakini bagote abana prevention is better than cure aso lio tararwara naye etangengo okubuka mambi nonyega sirindi cyabere kimuna cyabeire boga koranyora gansakia yogosoka mambi na bano 30 minutes akari kamambi to gukoroke nchangera akwaga nchangera kali ka oliri gagosio kaiga egere kugocha konyana tulie chindagera chibwate vitamin D risanguri nyago koroseri minde na ende bono munyoko cha Tenacious ali kyagera gento gakogera binde byonsi byagara osige go synthesis muno bono vitamin D ne lini ne chinyigo cya ekaro cya firi muno bona ntokonya babwate muchando bwechinyigo mono ngonya bali babwate muchando bunoyo twaruka bo osteomalacia ekaro lini ria oria koliri abere wiki ndiro konya lini ria oria tware chemical chinyinge
yasangirira lakini ndiro liri nyene ndirasibigu na hiyo sipingo kwa tora sema ya Tenacious gali na bokonyora lya kolete iro muchando uyu bono iko asenjere ndina ekero konyorana ibinde bingo bora bigokia tigaunye gucandika na ndito kunyara kumanyana amadini aya bolire lakini unje Tenacious na mongo watena iron yawe ya chakire koke na mongo watebina calcium yawe ndo chi iranirenzi na mongo watena phosphorus yawe ya kodre ki iranirenzi ibinde byose tukukwana bikoba deficiency igali Tenacious tukubipima twagotebina bikolete kimbiro ibo ndo base gucandika ikya Tenacious no na ni tuka tuwachi machine chekerero chigugupima na ndo manye to bumanyibo ninje bwe kumanya gitari mayete na ngakingo kora amangana ye kere machine yo tebaiga iho muchando kiyo bwate ikiagera umenye tabantu abangindiro bakwenda asiro sine bapimwa mbako manya uyo ko batebita kumanya muchando ki nero batebina liver kidney nini bono tumanye tingi ke bwato muchando bwe kidney na kiango lakini bona asinge njo manyo bomboro na embichi machine chinjiro na mariyo gaya naro ngyukunye gucandikira ayo muri Ndizi TV munyoko cha Tenacious gali ekere tukulingoli tukupime tukotebina no bwato muchando oyo oyombuyole biasa daktari kwa tena asura nyore ayonsi genda baka Tenacious hapo center ili kutoka ile sema ya nyango na kubona morning daktari ni na hii shida ya kuwaswa kwa sehemu ya haja kubwa inaletwa na nini na uko na dawa ndio kwa nenda nenda bora nyone ndera igora na kwa nenda ikaya magara abage ni umenye tena bangi to gutwara andi bona asinge chono twakwane kurumaiga ndiriko bantu ba report karmu abodi umuchando buku waswe sema ya maiga umuchando buku kwe sema ya maiga umuchando wakanyama komera sema ya maiga umuchando buku twale choe kongupa umuchando buku twale choe aternity na manyinga emechande yonsi toko yorokana yekole to umuchando kurukona bacteria hemorrhoids na bacteria hemorrhoids na bikonyalekana no kobochora gose okorosie ngoro asensemo yawe ye chinyongo se patox ikomona karo kwanyorire na ndekaro ya bocho ire ngore yokonyora maira kurugo sensa ali ensema asiga butwate abo ikokoro bwatu muchando yokurumaiga ikokonyora obwate umuchando bacteria hemorrhoids lakini nabikonyalekana ere twasinge ncho ya constipation yani njere ndini ndagera yawe so goseka egutebana asensemo ya marao yo tubase kunyo gucandika ni twakwanite ni kabataini lyogo roro Tenacious ikonyo kubwatu muchando bunoyo uko kutara igasa abantu ko igubyaga sukurumaiga kwagira mura ko gwe yiyole ko gusara ko karansa ko gubororo karo ko karansa ko ndecho kwanyora manyinga gwatira ni gabo ibinde byonse mbigo cyanda asingi ya hemorrhoids ni liyo ko Tenacious yes biasa daktari na kubona ningi mutaraja gutumbekere kadi ya NHIF ikadi ya NHIF ntura cha gutumia ande tinda manyambwa ngo kitura cha gutumia ati na ndura utubwa tukuganina as Tenacious unaona enyagitari boronge uko ikwanyana ni nyagitari kabisa anganja sawa lakini wono muchando no lina asense moya ito tuli ministry ngao ne kadi era se ministry ngao because kadi tiko nyara ko tambuki kurwana asingi njora ebweka we are not exceptional lakini ndeli jiko kirira ajeri etebwa ngo bona bakonya kulisukuma aboja konyara na Tenacious yatakira kwa ebweka biasa daktari producer wandina ebiro bitu bie kumbire kabisa twargotigera mpaka ikiende lakini wakirambia mara sababu bonus batumire je sebestia na banda bakorulingana leo mwelio na bosemba hapo mwelio utonyolinga yotoka ende tukoda daktari bia mono usiposiva uva utachenga ukuta ikona kokora toke na tutageti kuigwa maereza abuna twateba wose kwairire ngora asingi njugo tataka kumnya ko Tenacious egeroli ngoli gwe utaramanya umuchando na ndu umuchando utaragendare no roitwate abana utagachitike ba utatichitike ba ngwa gachole nyasingi maso nyasi asiyo ya mukire ikomona mangana yonsi pinkianda ikomindirina obokonyi bwao na marwere aosi pikia tukubwania marwere saidi ya 101 igali sensemo ya Tenacious na butartarira na ende tuweka tubwate chimashini chigugupima terikoeresa buno kore kimuno igwete igotutare go chale semo ya Tenacious igotukumu chobosongo chisemo kya nyangongo na Tenacious hapo center ni nyagitari yekerero igobona tubase gucandika karota itokonyora umunyagitari igogwake namba esimi engororo kabisa enoti isano ibere enoti isano ibere kianda inye isano isatu kianda inye isano yani asenjire nena 0748454545 yani ngirorere enoti isano ibere inye isano isatu inye isano lakini nenda botaka kwa reception igali munabona ngumunye gitali ali mitisi musatara igora usonye gupuki mapema sina mbengo ro kabisa 100 enoti ibere
enoti ibere isato isano ibere yani 0202 020237 enoti ibere mara kane obeke isato isano ibere na bota ko chat no munyagitari ase namba ya WhatsApp enoti isano ibere ibere isano yamo kianda ibere isano yani 0726924545 na boso ase mtandao Facebook ugali tonyore ulike Tenacious Herbal Clinic ose Tenacious Herbal Center Limited na boso ugali ase mtandao we YouTube yani ase jedeka rutete korra mangana yonsi ase mu ichibicha aboko likagali na Tenacious Herbal Center Limited na ndoma etase bali watu anjete go subscribe aboko ko chama ruira alitwa so milikurumaega na bili bionse bitwa kwanira asitwa kwanire piense ya mu ichibicha na boso ugali ase mtandao we email ulike info@tenacioushherbal.co.ke ose contact@tenacioushherbal.co.ke ososo ase mtandao uli monene Google Map tokorokana Google Map Tenacious Herbal Center Limited na bora njoso ase website yetu www.tenacioushherbal.co.ke ose amangana yonsi ipi na bogotara gocha so musyo bosongo chisemo chanyango ngona abunga ya gutoka karwo ikire main stage bali bakurukurukaroka kurukirigolis kurmate nyebosojo komugoja bake stage ime otambuke para mate otire njere yegutira masosa paka Nyangongo DOK Primary School oskebozi asinini para rogoro Nyangongo Central SDA Church para mate Tenacious Herbal Center Limited. Buya sana daktari otwerere kabisa ngakyo ikororo bwenyororo bobweni bwa kintu ja msingi gena ikororo naye bwenyororo bobweni tari rasmi kubobe abo ikororo onyore mapema gwatubire kintu kiryo ja koretera liote dinene teto kwana yang amange weekend litukune lya rero lya Jumaine lakini tariki ya nje kabune cyala kundi tukuro nje lya Jumaine odaktana na joja studio twakwana mange igoro ya afya yitu na wakirembe muno mwanchumulya karokwira libagalya olya bene kubwatia umuroberi oyo anna sensemo yensakya asitwarenga sekengeze kyobo mangana ya afya na wakirembe muno producer ya Nencho show tawiyane kibana maliogine chibichago chira senjera bene tumina litukolya nge kartura kwana igoro yechisemi cheto inero Ndizi TV hobwansu Bw'Amauga bunapotambeliane Brighton Makoli.